Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja cúkurbar, 12 tarík Epril 2019. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Ajmir. Bormar militari ókkole jenosaid gorí Uttor Arkanor lak lak Ruáingga ókkolore decóttu niyolai di, túramúra Ruáingga ókkol asé dé híinore Bormar hókumote boóut dhoilla torika loi jenosaidor kat hoóde NVC gosáibolla kucíc gorédde híin nakamiyaf ódde híanolla Ruáingga ókkolore kúla mela lorasora gorí, ham horos gorí háito nodedde híanolla Mongdo, Busidong, Rasidong loi dó oinno thoón ókkolot Ruáingga ókkol asé dé hítara odor baáre duk fadde híinor fúañti fúañti ehón Mok adde Bormar militarir mazé larái soledde híbar zoriya yó 1000 foijjonto Ruáingga ókkol begór ói hána faní adde thaga loi duk far buli Busidongottu hoiyé. Mok adde Bormar militarir larái zoriya házar házar Mok ókkolottu begór ówa foijjé dé hítarare oinno thoónot loi zai Mok tonzim ókkole zeddúr farer héddúr modot dilé yó elakat Ruáingga ókkol duk fadde hítarare e foijjonto honó NGO torfóttu modot diyé dé nái buli hoiyé. Larái zoriya Busidongor lamar híssat asé dé Fuimalir elakat 1000 foijjonto Ruáingga ókkolottu begór bona foijjé dé hítarare Busidongor thoónor zimmadaror ofisottu túramúra modot diíl dé híin loi hoyek din soli faillé yó ehón honó mikkáttu modot nofai cót cót manúic híin hána fina de dabai ocút loi duk far buli hoiyé. Edde hottú nizor foidaici wotónot Ruáingga ókkolottu duk gorí din rait haça foredde héçe. Ar edde hottú hókumotor zimmadar ókkolor bol foonor zoriya atongwadi Mok ókkole yó elakar Ruáingga ókkolore dhahañti gorí malsamana hári lor buli hoiyé. Gelda hailla Uttor Rasidongor Ubu Farar háit bosóijja Ruáingga ekzonore atongwadi Mok tin zone maradara gorí thiañ accíl dé híin dhahañti gorí loi félaiyé buli hoiyé. Atongwadi Mok ókkole háit bosóijja burá manúic híbare odor baáre maradara gorónor zoriya manúic híba lorasora gottí foijjonto muckil óiye buli Rasidongottu RT hóborot hoiyé. Elakar Ruáingga ókkolore atongwadi Mok ókkole koum forok gorí maradara gorédde híinor fúañti fúañti malsamana ókkol hári loi féladde híinor babote hókumotor zimmadar ókkolore bisar dilé yó honó bisar nogorí ulda Mok ókkolore bol der buli yó hoiyé. Ziyánolla atongwadi Mok ókkole Ruáingga ókkolore zulúm goríbolla bol fadde buli yó híbiye lattát hoiyé. Bormar militari jenosaidor zoriya mojburi Bangladecór sáhara luwa foijjé dé lak lak Ruáingga ókkolore Bangladece wafes Bormat foóñsai dibolla Bangladecór hókumote dec bideci hókumot loi dó oinno taallukat goré dé hókkor dhái ókkolore barbar hoóat asé. Bormar militari ókkole jenosaid gorí Bangladecót fargarái diyé dé Ruáingga ókkolore wafes loibou hoi Bormar hókumote Bangladecór hókumot loi razi robbot sain gorí baade yó Bormar hókumote Ruáingga ókkolore wafes Arkanot loi zaibolla e foijjonto hefazoti mahól toiyar nogorédde híanolla Ruáingga ókkol wafes Bormat nozadde buli dec bideci hókkor dháiyor torfóttu hoóat asé. Bormar hókumot duniyar safor mukót fori Ruáingga ókkolore wafes loibou hoilé yó wafesir ham nogorí dinottú din deri gorí mamala furan gorí félai Ruáingga wafesir ham Bormar hókumote fissá gorí féladde hían gorí nofaré fán Bormar hókumotor uore lattát saf zari rakíbolla Bangladecór hókumote dec bideci hókumotore hoóat asé. Gelda hailla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye Dhahat asé dé Finlandor ambassador loi miting goijjé dé thaimot Bangladecór uore fuñza boinné dé Ruáingga ókkolore wafes Bormat foóñsaibolla Bormar hókumotor uore saf zari rakíbar aros goijjé. Finlandor ambassadore yó Ruáingga ókkolore izzot hefazotir sáte Bormat wafes gorí fare fán Bormar hókumotor uore saf laptat zari raká foribó de híyan zoruri bóli Finlandor ambassador Ninaye Prime Ministeror mitinot hoiyé. Bormar military chief genocide goróya Min Aung Hlaing Cinar Central Military dawot loi Cinat official sofor goijjé de híbat Cinar military zimmadar loi uddúa president loi mitin gorí Arkanot Rohingya ókkolor hélaf genocide goijjé de híyanot Cinaye Bormar military ókkolore sáñt di Bormare duniyair safottú basai raké de híyanolla Bormar military chief genocide goróya Min Aung Hlainge Cinar tarif goijjé. Bormar military ókkole fura decót Bormar noó de koum ókkolor uore ódor bare insani hók mari gorédde hínor zoriya dec bideci hókor dhái ókkole Bormar genocide goróya military zimmadar ókkolore bisaror tole aníbolla kucíc gorédde hínore Cinar hókumote barbar rukat asé. Bormar military chief genocide goróya Min Aung Hlaingor order loi Uttor Arkanor Rohingya ókkolore genocide goijjé de hínor bisaror hotá hoilé Cinaye yó mosolar hissá bone bóli Human Rights Watchor deputy directore hoiyé. Bormar military ókkole Arkanot Rohingya ókkolor hélaf sóiyi hañi baráiye de híyanot Cinar hókumote Bormar militaryre sáñt dedde híyanolla Borma Cinar hókumotor hámicar cúkur guzar bóli Min Aung Hlaing Cinat sofor goijjé de híyanor babote boyannama niyalaiyé de híyanot hoiyé. Bidecór hóbor. Gelde 30 bosór foijjonto Sudanot hókumot goijjé de president Umar al Bashirore hamottú lamai decór militaryye híbare gereftar gorí 2 bosórolla decór power militaryye kobza gorí félaiye bóli Sudanor military chief gelde hailla decór televisionot boyan diyé de híbat hoiyé. Aiyédde election on foijjonto decór power militaryr átot táibo de adde decór president Umar al Bashirore militaryye gereftar gorí hefazoti zagat raikké bóli Sudanor military chief Aoud Ibn Oufe hoiyé. 2005ot banail de decór dosturore batil gorí 3 macolla fura decót state of emergencyr elan goijjé. Híyar baade decór ministry adde National Assembly hoóde parliament ó hótom óigiyoi bóli military chief e hoiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.